Pungka hambai ro tini blogor nong hai lam sopiro jadi tini kebe asuk blog no asuk kolok saya ang nong just tini koi tarik kamu hah pas tini pas tarik hangkai kaisa surprise tongo iko niko hablog Chinoro perkha miano already perkha anbihik obo puila nungnai haikonoro daily bosorno baro jongoro prai 200 ta bubar hairok mano daily bosorno oka puila wati phayoro kisai ko yang dikhe klai oro jongoro bolok toniwo oro tui klai kha gam bagi perkha bo ko bisi bubar le bangya oro ekta duita tinta saita pasta soita satta atta noita mangkha jongoro hingkai tabo ang obo choknai chogoi jeng tini obono muisong jarai special nugo hablog chinugo mangso ni sepano dam haipano sarigo jeng obono chanai hintong haipano saimia di borokota song rino angkai chok risinai yang songnai kai anbi songnai mi yang ni mui ke belai thobo norok joyawi nai tongdi bayarok papa ang muka hablog chongla nai mani bo phai ro nai phio papa do 1 2 3 hila 1 2 3 1 2 3 1 2 3 hila 1 2 1 2 3 hey tatang papa bo 1 2 3 nani ko bo 1 2 3 papa 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tatang cocok good girl niko bayar sok manin hagade tak phano chok bayako chok bana nakha nok nai tongdi pulan chim tak su jor te tunugui man tongkhana paithak jor rai tongdi joyawi finally chok bakha mika haploi ko naji bayaro total 10 ta bubar makha kai chicken cha blogo no pulen chimi paithak jora joyawi nai tongman bage belake hambai te krungi tongdi channel no subscribe like te comment bo khaidi buskang salote bo kaham nong no je daily life tongmane abo bo phungnan try khalina bye